So, fi di dechrau cyfrif Instagram o'r enw Oh My God Life. So, pan i ti ddechrau, obviously, ffrindiau'n dilyn a teulu'n dilyn, a wedyn wrth i fi bostio mwy ynglyn â beth mae fel i symud o un ochr o blad y llall. Ges i lot fwy o bobl oedd i'n gwneud rhywbeth tebyg yn hanner gyseuon i fi. So fi'n mewn i Gweno, fi'n efo Gweno o pan i byw Gaerdydd. So nath Gweno actually symud o Gaerdydd nôl lan i Ynys Môn. Na, rheini fi yn rili gefnogol. Yn amlwg o'n nhw'n wrth i fi sort of esbonio ar ôl i nhw kind of ymweld â ni hefyd y gyfergwyliad o fel, I get it. Dwi'n falch iawn i fod yn hogyn o griciaeth yn reiddiol a yn amlwg i byw i ffwr ers 15 mlynedd, ond o'n i wastad yn gobeithio os o'n i'n gallu dod adre'n diwedd. Fi'n meddwl bod ni wedi setlo. Fi'n meddwl, wel, byddwn i ddim wedi sort of fyd ymdech i prynu'r tŷ yma a dechrau gymaint o waith ar y tŷ heb law bod ei gyda ni aros. So ti'n symud yn dyle, ond os ti yma, fi yma. Diolch beth yn yna.